L'art de marcher est un art contemplatif. D'abord, on regarde ce qu'on passe. Ensuite, on le devient. On n'est plus qu'une traversée lumineuse du paysage par lui-même. Soi-même, on n'est plus qu'un papillon mort déchiré par le vent. On ne lutte plus avec l'air, avec le vide qui est dans l'air, avec les anges qui sont dans le vide. On est comme cette histoire, racontée à l'enfant par sa mère. Quand j'avais ton âge, j'étais si menue qu'un jour de colère, le vent m'a soulevée et m'a emportée très loin avec mon parapluie rouge, rouge comme un coquelicot, rouge comme une parole d'amour, mon amour. On est dans les meilleures mains qui soient, celles du vent, celles du rien innocent de chaque jour, emporté, abandonné, repris, quoi d'autre? Le travail, du néant. La pensée, du néant. Le monde, du néant. L'écriture qui est travail, pensée et monde, néant. Reste l'amour, qui nous enlève de tout, sans nous sauver de rien. La solitude est en nous comme une lame, profondément enfoncée dans les chairs. On ne pourrait nous l'enlever sans nous tuer aussitôt. L'amour ne révoque pas la solitude. Il la parfait. Il lui ouvre tout l'espace pour brûler. L'amour n'est rien de plus que cette brûlure, comme au blanc d'une flamme, une éclaircie dans le sang, une lumière dans le souffle, rien de plus. Et pourtant, il me semble que toute une vie serait légère, penchée sur ce rien. Légère, limpide. L'amour n'assombrit pas ce qu'il aime. Il ne l'assombrit pas parce qu'il ne cherche pas à le prendre. Il le touche sans le prendre. Il le laisse aller et venir. Il le regarde s'éloigner d'un pas si fin qu'on ne l'entend pas mourir. Éloge du peu, louange du faible. L'amour s'en vient, l'amour s'en va, toujours à son heure, jamais à la nôtre. Il demande pour venir tout le ciel, toute la terre, toute la langue. Il ne saurait tenir dans l'étroitesse d'un sens. Il ne saurait pas même se contenter d'un bonheur. L'amour est liberté. La liberté ne va pas avec le bonheur. Elle va avec la joie. La joie est comme une échelle de lumière dans notre cœur. Elle mène à bien plus haut que nous, à bien plus haut qu'elle, là où plus rien n'est à saisir, sinon l'insaisissable. Bien sûr, je ne réponds plus vraiment, je chante. Mais va-t-on demander à l'oiseau la raison de son chant?